Bhí obair na gapal ar siúl ag pobl Ghaelscoil Lios Tuathail an teachtain so, agus iad ag tuairt sos an obair scoile le Glantacháin dhéanamh timpeall na háite. Bhí sé go bhú de Lá Glantacháin an Chontae a bheith ar siúl de saithran beag so, agus na daltaí tiomanta don cúis ag súil go méid go geantar cos leachtar agus is féidir. Tá sé táta glána suas a dhéanamh ar an Chontae mar tá brú dúlas agus nuair bheidh sé gan bheidh míad sásta. Tá sé go má rudí a dhéanamh ar son na timpeallacht agus bíonn mé ag acrasáil sa bhaile agus ag glan suas. Bhí mé brónach mar tá seo Chontae agus ní raibh isagam go raibh ana cuid brúscar anseo. Tá mé anhasta go bhfuil an átain is glán. Déanann pobl na scoilasa a níhil ar son na timpeallachta i gcónaí agus mar sin bhí sé an táchtach dómh páirt a ghlacha sa Lá Glantacháin im líana. Og an dátá sé herbheith táchtach na gachtain na pórtach in Glantacháin, Glantacháin na Chontae, duine mé Glantacháin an airg, agus ina háantas an gan áras sa cruachlam hénig bí mé gan í díirithe ar achúr sáil, amachchan bí mé ag chuiristeachar na bratacha glasa a ríist. So duine mé gach íireacht go bheith gach rang pórtach in achrod. Tá cuma ghlán agus néite ar an ása an éis mar jaall ar an obair chrua atá déanta ag gachtainna sa scoil. Beidh mhuintir ciarraí ag ar aithris a dhéanamh ar sór obair na daltaí ag an deireadh seachtaine agus iad ag tuairt faoin Glantacháin mór. Seán am Nuacht Cúla4, Ghaelscoil Lios Tuathail.